If him know when mi coming, just nuh mek mi come. What's up, guys? What's poppin'? What's poppin'? What's poppin'? What's poppin'? I forgot what I slang. And action, take two. What's up, guys? What's poppin'? What's not stopping? Welcome back to our YouTube channel. So today, I have a challenge fi unu. We are gonna do the when was the last time challenge, guys. So if unu wanna see that video deh, don't forget to smash the subscribe button, smash the like button, and follow up on Instagram at I am Shauna with two S. Cola underscore boss. One. One. Right? So go back to our YouTube channel also and subscribe. Cola and Asha. Yeah, guys. So before we jump in the video, guys, want to pause the video here, go over to Two of a Kind. See our page right here, so subscribe. Tell her seh Team Shauna send unu. Mi know unu did see mi do one video already, I seh fi go over there fi go subscribe, but that part of the video deh get cut out because of reasons beyond my control. So we just want unu go over there, subscribe to her and tell her seh a mi send unu. So Two of a Kind. Yeah. Okay. So I get right on the video. You ready? Yeah. That's my first question, you know. My first question. When was the last time you talk to your ex? You just a go all out, so you don't even wait. This morning. Yeah, like, him send one text yesterday, but mi never see it till this morning, so mi just reply this morning. So why you talk to your ex? 'Cause a mi friend same way. Are you careless? A mi friend. You know, dem seh we have friendship same way, mi friend same way. I don't know, I don't know. A mi friend same way. Yeah, cool. So, my time. When was, when I think I got itch. When was the last time you get topped off? When was the last time you get head? Last year. What last year dem time, eh? What last year dem time, eh? My life sad, bad, bad. You're missing some head action. Yeah, mi stress out. That is a stressor? I can't function properly. Jesus, please. Stress right out. Right out. So if you not get no head now in life? Stress out. Stress out. Oh my God. Your time, Nikki. Hot. Do you see the funny? Ah. When was the last time you talk to your ex? Yeah. Yes. When was the last time? Yes, when was the last time you get on? Honestly, mi a be truthful, no, mi a be truthful. Mi not really do that thing, but you know, mi a be truthful. Where? Probably last month, I swear. But 'cause mi not really think about it, you know. Like, true, mi know seh mi nuh have no man, mi try not to think about it. Sad. Yeah. Sad, bad, bad. When was, she said, no, she never said when last, she said when was the last time? Okay, well, when was the last time you get broken heart? Like somebody broke your heart? When was the last time somebody really do something and just broke your heart? Your ex broke your heart? No, my ex never broke my heart, but Alright, what broke your heart? When? Last time mi get heartbroken. 20, oh my God, foreign. 2017? 2018. 2018, yeah, 2018. 2018? Oh God. Mi nuh get broken heart, 'cause mi nuh have no heart. Mi get broken stomach. 2018. Never the fuck again. Never. I mean, I know that still, but you don't know. I'm not really heartbroken, I'm just disappointed. Disappointed. Alright. You know when time you expect something from somebody? Yeah. Yeah. So I was disappointed as fuck. Leads to depression. Probably. Jesus, please. They can't make depression catch you, Nikki. Probably a serious time. Heartbreak that. Anyways, I'm back and better. Everything. When was the last time your man tell you him love you? I can't think about it, mi nuh have no man. Yeah, when was the last? I guess at the time last year. Done. Last year. Where is it? I find a man like car. Nice see there. Now call him name. Couple of years time. When was the last time you go on a romantic date? I don't go on dates. Man give me money and I spend it. Right. It's not a date. Right. Much time now. Nobody nah bring mi pon date. Your time. My time? When was the last time you had sex? Last year. Sadie. Come. Bad. When was the last year you text somebody man? Last year. Last year? Alright. Settle down. I want you to remember for that talk. Oh, a married girl, guys. So yeah, last year, and it was fun. It was fun. Right. So, girl, man, it was fun. It was way fun. And the man buy mi the chain. Real gold. Right. Girl good, girl good. We don't do it fake around here. Your time. When was the last time you fart and it stink real bad? A when mi did have gas? Yesterday? Yeah. Yesterday. Okay, mi fart yesterday. And it stink like a shit. If I look back, I look smile, dem come fart. I don't know what I mean that I come from. No, man, so there's some real stinking fart. Like, you something. Yeah, guys, we do one challenge for Nikki channel, guys. So make sure you go over there, go subscribe to her and watch it. Very funny, guys. So make sure you go subscribe and watch it. Subscribe. Yeah. When was the last time you fake an orgasm? Fake? Yeah. I don't be doing that. You nuh fake? No. No man never yet mek yuh haffi fake, like, yuh haffi pretend yuh want to feel like. Never? Mi nah give no bwoy the hype. If him nuh want mi come, him just nuh mek mi come. Nah fake. Nah fake. If mi nuh come, mi nuh come. Mi not faking, 'cause mi nah give no bwoy no hype. Shall look if it a here, mek mi come. And yuh don't mek mi come, no, sir, bye. Mi fake, mi fake. Mi nah fake. Not doing it. Mi fake and kill dem dead. Dem a do something good, yuh know. No, mi nah mek no bwoy feel like. But I don't even know seh mi a dead with laugh inside. Anytime mi nah, mi just lay down and look like, "Sir, what are you doing?" Mi fake if yuh don't feel like the man is something. Mi nah fake it, mi nah do it. If yuh nuh fake it, comment down below. Mi nah fake, mi nah, not this bitch. Mi seh, comment down below, guys, if yuh ever fake it. I don't want something to do. Why? Mi nuh dirty bwoy feel like seh dem mek yuh come when But yuh know the real truth. Mi nuh care. No, mi a mek him know. Mi not even a shift. Mi a lay down and just a tek it and a look pon him and a wonder what the fuck yuh a do. Yeah, sir. But yeah, man. When was the last time you cheat? Oh, mi nuh remember. Mi nuh remember. Mi nuh remember. Mi a good girl, yuh know. When was the last time you go on a romantic date? Nobody nah carry mi nowhere. When I say yuh just a tek man, so? Tek man. Mi nah, nobody nah carry mi nowhere. Mi never, no, a lie. One time I ever go on a little date. One time, and a when we did go for it? The same year we did go for it? When yuh come back, we did go. That first time I ever go on a date. Some man carry? That time, yeah. Some man carry mi. No, not when we go foreign, out here. Oh. Out here. Yuh get a foreign, go find man. Out here. In a couple day. Yuh know, mi back, let me tell you. Oh, yeah. Right. Yeah. Yes. Damn. Yeah, mi think mi did tell yuh. No. Right. Yuh know what yuh do? Tell mi no, no. Somewhere about the place. Mi don't know where dem. Somewhere about the place. Mi ask this when was the last time yuh text somebody man? I'ma ask her that. When was the last time yuh have sex? Expose time! Expose time! If yuh don't answer, don't answer. This morning. Let me make an ask my boyfriend, you know, this. Oh, Lord. Yuh come out! Then what? Oh my gosh! No, sir, yuh go with yourself. Yeah. Yuh come right out. I guess yuh don't know why I'm gonna ask it out. Yeah, yuh can't really ask question anymore. This funny. Yeah, go on. When was the last time yuh get head? Let me see if yuh life a spark more. It not a spark. Couple years ago. Yesterday? Bad. Damn. Mi life not exciting, yuh know, guys. So mi can't stay there. Well, 1 year ago now. I can't bring that to my boyfriend. Mi can't do it all out fi him here. Can't bring that to him. What else? Yuh have any more? No. Oh, alright. When was the last time your boyfriend tell yuh seh him love yuh? I must be smiling. Shut up, shut up. Wait. Man, this morning. I know this morning. Are you back it up? Yuh know. Just she gonna be back. No, inna di week, man. Inna di week. About 2 days ago or yesterday. One a dem day. Ah, sir. Your turn. When was the last time? When was the last time yuh text somebody, man? When the last time yuh text a girl, man? Same big forehead girl. I forgot look back inna mi phone fi text message. But after a long time deh. Actress out. Guys, fear how. A your time. When was the last time yuh talk to your ex? When? Remember see a man the road or something. Last night. Last night, Vicky? Yuh brave. Seh no, nobody seh that. Remember seh. Oh, before yuh go. I mean, I chat on the phone in time. I'm a friend. Yuh know what? That the boy deh know mi nuh want him back. Him know. Are your friend? So if you're a friend, your ex? No, that boy deh know mi nuh want him back. Like, him know the levels. Right. Him know that upgrade business, upgrade, and him can't go back right. So him know the setting. So it makes, I'm gonna put charge there. Nuff people, if yuh keep dem out of charge, yuh know. If yuh keep dem out of charge. Ah, true. Some people are just charge. Yuh can't, yuh know, yuh can't have a relationship. After the relationship, what people seh, dem done. Dem know maybe yuh can live so good now. Yeah, 'cause some, and everybody some people, yuh keep dem on the friend level, okay? Yeah, friend zone. Friend level. No higher, no higher. Just right there so. Right. I'm gonna charge him, charge him, charge him, isn't it? Charge it. Yeah. When was the last time? Alright, yuh ask mi. Oh yeah, yuh ask mi. Now what yuh come with? I don't know. When was the last time somebody beat yuh up? High school. True, high school. 'Cause I been fight, mi fight high school, yuh know. Yuh know, mi never get beat up one. A one time she ever beat mi up. One girl think she beat mi up one day, and she bust mi head. And that when time dem give one little injury, dem feel like seh dem win. So, man, the girl, mi not even feel seh mi head bust till the fight done. Not even feel seh mi head bust. So that yuh thinking so? Like, mi and that girl a war, mi nuh feel seh mi head bust. Told mi I give some. Actually, and then she a fight, the blood hot. So, yuh know, yeah. And mi touch yuh, touch yuh and do so. You realize. And when mi deh inna grade 7 or somewhere, so, 'cause every grade mi fight at high school. When yuh ask mi now? Oh, I don't know about that one. So, when was the last time yuh shave your front? Your private area. Sometime last week. Last week? Think sometime last week, yeah. Gotta keep it shaved for my baby. Alright, guys. So, that's the end of the video, guys. Make sure you like, comment, subscribe, share, and turn on your post notification bell. Right. So if you enjoyed the video, guys, comment your favorite part. Comment the next collab one we do together. Remember to go over to Two of a Kind and subscribe to our YouTube channel, guys. Subscribe to Cola and Asha. Links gonna be down in the description. So, Yuh hear mi? And yuh can subscribe. And give video a thumbs up, guys. Until next time. We out.